أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. والله دايش غمرسي Dais-je remercier chaque jour pour tes bienfaits? Dais-je remercier chaque jour pour m'avoir guidé? Dais-je remercier chaque jour pour m'avoir sauvé? Comment puis-je oublier alors que chaque jour je remercie lorsque l'on me tient la porte? Je dis merci lorsque l'on me sert un café. Je dis merci lorsque l'on me fait un compliment. Je dis merci lorsque l'on me fait un cadeau. Je dis merci lorsque l'on me rend un service. Je dis merci lorsque l'on me souhaite une bonne journée. Je dis merci un grand nombre de fois dans la journée. Et pourtant, il m'arrive de ne pas te remercier. Toi, Allah, celui qui m'a créé, qui m'a donné la vie, qui m'a guidé vers l'islam. Celui qui chaque jour me nourrit pour voir ma subsistance. Comment puis-je oublier cela alors que tu es celui qui m'a tout donné, qui m'a habillé, qui m'a donné une famille, qui m'a donné tout ce que je possède. Chaque jour, tu me donnes à boire et à manger. Chaque jour que tu me donnes à vivre est une nouvelle chance pour me repentir. Oh Allah, et malgré tout cela, j'arrive encore à oublier de te dire merci. J'en suis triste et j'éprouve de la honte. Comment pourrais-je te remercier alors que le moindre bienfait que tu m'as accordé vaut plus que mon œuvre? N'ayant jamais réellement pris conscience de ton bienfait sur moi, impossible à mesurer. Tellement grand que j'ai du mal à le voir. Allah, ta générosité m'a permis de te connaître, de t'aimer et de vouloir me rapprocher de toi davantage. Le mal que j'ai acquis, je le mérite. Et tu es le seul qui peut m'en débarrasser, qui peut me purifier. T'ai-je assez remercié, ya Allah, moi l'être faible que l'on a créé de terre et d'argile. Dans le cœur duquel on a mis la grande ambition de vivre auprès de toi pour l'éternité. Ya Allah, la grandeur de ton bienfait à mon égard est tellement grand que je ne puis le voir complètement. Ce qui est sûr, c'est que tu es l'apparent, le caché, le premier, le dernier, l'héritier, le puissant, qui n'a besoin de rien, qui n'a rien besoin de prouver, si ce n'est par amour et générosité envers ses créatures. Comment peut-on encore douter, ya Allah? Comment peut-on oublier toi, le parfait, le doux, celui qui tient ses promesses, celui qui ne trahit jamais? Gloire et pureté au Seigneur de l'univers. Subhanallah, Allah, celui que nous ne pourrons jamais remercier comme il se doit vraiment. Nous t'aimons, ya Allah, nous t'aimons et nous te remercions. Nous te remercions comme nous pouvons, même si nous pourrions en faire beaucoup plus. Nous sommes faibles et nous avons été créés ainsi. Nous avons besoin de toi, ya Allah. Ne nous abandonne pas, ne serait-ce que le temps d'un clin d'œil. Et que pourrions-nous faire sans toi? Tu es la lumière des cieux et de la terre. Et si tu le voulais, tu priverais toutes tes créatures de lumière. Elles seraient alors plongées dans les ténèbres. Et où iraient-elles se plaindre, si ce n'est auprès de toi? Où iraient-elles trouver cette lumière, si ce n'est auprès de toi? L'homme est insouciant. Il ne croit pas au Seigneur de l'univers. Et pourtant, il les a tous créés. Beaucoup ne croient pas au Seigneur de l'univers alors que c'est lui qui les a créés. Il les a pourtant tous créés. Ils descendent tous du même homme. Ils descendent tous de la même femme. Et pourtant, ils se croient supérieurs aux autres. Le cœur s'est endurci. Ce bas monde les a trompés. Ils ont succombé au charme envoûtant de ce monde. Et pourtant, ce monde ne vaut rien comparé au paradis. Une éternité troquée contre un court instant. Cette vie est d'une courte durée. Lorsque la mort arrivera, nous aurons l'impression d'avoir séjourné si peu de temps.
Ne nous abandonne pas à nous-mêmes, ya Allah. Amen. Fais que l'amour de cette ville ne pénètre pas nos cœurs. Amen. Fais que ce bas monde soit dans nos mains et non dans notre cœur. Amen. Gloire et pureté au Seigneur de l'univers. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Celui qui couvre le jour avec la nuit et découvre la nuit avec le jour, qui a placé le soleil, la lune et les étoiles, les montagnes, comme il a voulu. Gloire et pureté à Allah, Seigneur de l'univers.